şî verê verê şima ji murşidê xwu jî eşnawit, ino mintiqe heta bireso Hezretî Îsa. Gerek di emel û îbadet û taetê xwu de xwu apey bîyo. Ino îstek esto derheqê mintiqê şima. Qudret bibo, ino durum ma qarşî wezîyet, ino wezîyet ehl eyalê xwu şima jî nesîhet bikir. Ed-dînu en-nesîhet. Dîn nesîhet o. Vateyê ku ez şima ra vano, şima zî gerek yewbînan ra vac, îqaz, îqna bikiro. Bera di rayîrê Homê Teala de aver hereket bibo. Enî şuşê keyê xwu. Îsraet tewdî mi bû, mi dîsa mentiqê Qerebegan. Ema ez vênêno ku şima di qarşîleme û îstîqbal de qusûr nîkerdo. Amo îta zî camî zî, enî zî ez şima ra vaco, durumê min dew dew, key key misal. Ez wazeno şima toplulixê şima yew ca bibo, goş bidê ma. Vatê ma goşdarî bikir. Enî ez wazeno. Enî zî bizano kom ku bibo sebebê axretî însanan, heqîqî ci pîr bikerdino. Pîr sebebê heyat dinya vanî. Ey însana teblîx û îrşad, enî jî sebebê heyatê ebedî. Heyatê ebedî, ebedî dinya vanî. Heqî, heqî pîr da jê heqî. Ina bizano ey xizmetî dînî di şima da îcra kerd. Heqî ser şima vîşo. Enî ra Homê zî îstek ewladê şima di rayîrê Homê de seyî xeyret dewam eno est wazin. Enî ez teqdîrê şima keno. Eno îstek ca ca. Homê semedê xelqetê însanî îbadet bikiro diye exlaq ke, enî jî gozrek bibo, mucibî xelqetê xwu îcra bikiro, emel salih dewam bikiro. Enî ez wazeno. Enî ra şima yardimcî ma bibo. Yanî ehl eyalê xwu îqaz û îxtar şima jî bikiro, bira faydê şima, destegê şima. Çimkî şeytan ewnî yê însanan wazeno ku muxalifê emrê Homê hereket. Enî ra xeyret û yin esto. Di ayeta zî, "Înnema yed'u hizbehu liyekûnû min eshabis se'îr." Etrafê xwu wazeno hîş biko û ehl cehennem embazî biko. Merdimî musulman gere ay çaba û xizmet ehl Însan bi nesîhet, bi vatiş muweffeq ben. Eg dîn en nesîhet, dîn ci nesîhet îbaret, nesîhet zî embaz însan. Embazî rol ra embazî bikerî cemîyan. Tawsîye eno di Quran da ey embazî gunehkaran, pişmanî di Quran da beyan kenî, vanî ya leytenî lem ettexîz fulanen xelîla. Mi nîkerdo dost. Eno fayde nîkeno, eno pişmanîye hesret maneno ve dinya da cira baqero ay mecbur fayde dano. Ze embazî pîs dinya xo xelisna fayde vînî. Tabî zî wextê tu ze embazî pîs gunehkar ku xo xelisna, lazim ku embazî ku sewqê Îslamî şin in ra embazî. Kom embazî boy selah yî ra yeno, embazî yî ra bibo. Fayde vên, çimkî teklîfê rayîrê zikir ken, rayîrê nesîhet vatê tadan ay teref. Ay ra îslahê nefis ben, gerek însan xwu jê muhafize nêko, embazî biko. Eno pişmanî ku di axîret da yeno ser însanan bi heseb emelê yî, bi heseb embazî şeytan, bi heseb embazî pîs. Eno hesret fayde nêdon, Homê Teala wan fayde çin. Dinya mezraetul axiret. Cay qezencî axiret dinya. Dinya da çi pêser çi. Qarşılığı vênî başka çin. Hesret o. Heta kitabê însanan rojê mehşer da ku vênîno, en yew vano, en çi kitab, la yuxadiru saxîreten we la kebîreten îlla ehsaha. Binê pîl ma çik nêzan, xeberdar nî, pêro qeyd bî. Ecêb maneno eno şekil. Çi fayde? Ancax di dinya da ci de guş bigiro, faydî yê di axiret da vênî. Çinê bo. Xesiret dinya wel axire. Dinya wel axire. 4 metre çeper û faydê ci çin. Di ay roj da ayet vano, yewme la yenfe'u malun we la benun îlla men etallahe bi qelbin selîm. Yo rojî ona ne mal û serwet, ne ewlad menfeet danê. Ancax bi qelbê selîm îbadet û taet biko, xelisneno. Madem însan xelisnayîşê xo bawlî bi îbadet û taet, çar roj dinya mekû sebeb ezab. Aye ra Efendî, binêna bîya nêzdî wa. Wahî. Tamam. Homê esto derheqê tewbe kena. Çavê yî esto. Hem dano însan razî nîyo. Çimkî Homê muqabil çavê yî dano, wazî yî esto. Ino mexfîret, merhemet, îhsan dano, çok düşünür, îhsan. لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Ez verê şima Cibrîl melaîketan beno, Cibrîl melaîketan bin defterî reştî sîya keno. Ino îmkan Homê şinasnen, qalê xo, Homê nêwazeno dewamî de ser bina. El-îsraru alel-measî. Îsrar ser bina însanan resneno kufir. Ino wezîyet Homê nêwazeno. Ay ra nîmê umir bijî, ino terkî Homê. Dawetî bi tewbe û însan musteheqê ezab nêwazo, însan musteheqê ezab. Ino şefqet, îhsan Homê, însan aqil. Ko in îhsan îzî eşkên, eşkên. Însanî ku yewbînan qelb şikneno, ona rahat rahat efû nêkeno. Bi zaf rehetî ina efû keno. Efûyê Hezretî Adem, efûyê Hezretî Nuh. Ina peyxamber senî efû kerd û yê xo yê ona bi efû wazeno, qasê demiş. Ino telefon efûyê derheqê peyxamberan. Ez wazim xeberdar biko şima. Zemanê kî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem eksê xo bîrîncî xo bellî kerd, sehabî zî persen, ya Resulullah, sebebê bîrîncîya estê çi yo? Persen. Çira? Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, senî ez aciz nîbo. Ummetî min zeman yen Îslamîyet têda nuqsan, nuqsanîyet Îslamîyet îcra ben. Îslamîyet ber bi nuqsan şi. Wecikûn sera nimaj terknena. Dewamê nimaj nîmano. ويمنعون الزكاة, zekat xo nêdano. Tondan tamamıyla zekat xo nêdano, îcra nêkeno. O zekat sirat vernî gêno, sed kaşe nîverdano, sirat ra bivêro. Ey mal Homê emir kerd, rayîrî destek tu nîkerd, ez ay mal êro vernî tu gêno. Ser sirat sed kaşe. O zeman yeno di kîlo terazî ölçer de di heyetî. O hukmî ku yeno bi batil, bi heq hukum nîno îcra kerdiş. Çîku batil û heq hukum ay şekil, o bi şehadetî zûr dano însan, heqî ku yî bi sebeb şehadetî dewrî yolan keno. Beno sebeb heqî yî da bi şehadetî zûr beno manaya heqî yî elde keno. ويشربون الخمور, îçkî, xumar, esrar, bi emîyan ra meşxulîyet esto. Zina, lîwat îfşa beno ku ino zeman benê welayet firoş wasîyo, eno mewcud. ويأكلون الربا, faîz, weno riba û malê yetîman weno, ji çarxî û xina hes keno, çarxî. Yanî vatî çarxî. In zeman her kes goş dano tembûr, zurne û çiplaxê ku di televîzyonan de esto. Vengê Quran û weaz û nesîhet nêakeno. Ji xinayê hes keno, zaf gêno. Emanetî noqsan beno. Ço nişino emanet malê xo bikero, xîyanet bikero. Yanî xîyanet. ويكفرون بنسب الآباء ونسب عشيرتهم وأخوتهم. Şi, kuttu, apê nêzano. zûr mumkin bo, raşt nîyo. Xeybet û fitne û fesatî karıştırıcı vecîyên, çerezîyên. Heq vêno, ji heq xo apey dano. Tiştê batil, tiştê bid'î ku vêna, ma winî kom ben etrafî, etraf peyser. Heq nuqsanî. Ino wezîyet mi ra aseno, ez aciz ben. Mesela ino wezîyet Gelî cemaet, hendî vengê xo biresî şima, ez eşkêno xo bikî, şima jî fam nîkeno. Aye ra ez wazeno bibirno, ino wezîyet mi şima ra va, ino wezîyetan 1400 serr ver yi ra asa ino wezîyet. Xeber da pê aciz. Yo inî jî ez wazeno vaco, emelî însanan rojî duşema, perşembe erzê îlahî beno. Homê xeber dîyeno. Rojî cume erzê pêxember beno. Ummet, dolayısıyla wayîrê ummet pêxember lê xeberdar beno. Ew ecdad lê xeberdar beno. O pêxember vano, ew ecdadê xo memnun bikiro, emelê xo bikiro bira şa bikiro. Welhasil nokta. Eziyet mezun nêkerd. In van, in emir zî her mumin bira bikiro, çimkî emelê ku ken mîslê emel bav dakî îstîfade keno. Çimkî başka hedîse zî esto, bi xêr 4 metre çever sewab ewlad bibo, fayde wê başka çik nîbeno. Aye ra inî mehrûm mekir, pêxember van eziyet bid. Emel hem şima ra hem ew ecdadê şima fayde beno. Eno tewsîye ken, ez wazeno şima ke vatê ma tetbîq bikiro. Ne ma bibedilno ne xo. Şima mesûlê qarşî Homê û şima qûlê Homê, Homê zî mintiqe mintiqe tayîn keno, vatê xo teblîx keno, dano vatê. Inê ra şima inê xeberdar bibo, bi goreyê ehl eyalê xo, ewladê xo yardim, bira rayîrê Homê de hereket. In îstek esto derheqê mentiqê şima ez xeber dano. In ra elaqê şima wazeno. Lîllahî wazeno. Ay ra enê ku Homê dî, Homê dî vengê ku dano, çavrê ku keno, tewbe bikiro û muqabil tewbe ji guneyê yê ku verê vêreyno. Ayet beyan keno ku ey qusûrê yin vêreyno, ji vîrê melaketan jî ji defter eno sînişen nîyanê min kulî wita maneno, heta inkê se kerd kerd, eno yê ra maneno, enê efw o, mucibê efw Homê, heta wextê bêhku tewbe bikiro, qerarê xo bido, ay zemanê ku çi vêrt, ay Homê yê ra vêreno. Eno îmkan, eno heqî yê îstîfade kerdiş şert o. Çimkî dewamî di ser îsyanîyan însanan gune qatîleşmiş beno, qalin beno, îmkanê tewbeyî nêmaneno, bin tesîrê şeytan. Ay ra wextê ku vateyê Homê ku amo teblîx, ku xeberdar bîyo, gerek însan îqaz aya bibo ku eno çaverê rezinî ku îstîfade biko, bade tewbe zemanê xo de îbadet de serf bikiro û enê cayî reseno nîmetê Homê ayeta, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. Kom ku biwazo bireso huzurê Îlahî, emelê salih bikiro, bîyaro. Eno emelê salih bade tewbe newa newa başleno, sıfırdan başleno. Eno îmkan esto, ma teblîxê şima kenê, şima gencî xo rê fedayê Homê bikiro. Umrê însan 70, 80 serr o. Emrê Homê, nimaj û roje, ponc ruknê Îslamî temîn bikiro gerek însan. Umir da yo hec, umir ma rê seresî biweye. Seîd durumî misal. Bade yo 100 serr de yo aşm roje, yo durum zekatê xo, ama 24 saetan de ponc wext nimaj eno Homê Teala wazeno. Zafî teşwîqê ser nimaj keno. Însan nimajî, nimaj de yew şey nêkeno. Yanî ez xeberdar o ku benê însan nimajî siba nêwarzeno, nêkeno. Benê esto cume cume. Yanî nimaj, ay ra eno bizano, kitaba jî vano cezayê jî bîşo, sewabê jî bîşo. Şima semedê ku celbê faydeyê nimaj, dewamê ser nimaj. Eno fayde o, hem ji şeytan dano muhafize kerdiş, eno nimaj, hem jî ji gunehan û menhîyatan muhafize yeno kerdiş, dewamê ser nimaj heme durumê însanan îslah keno. Eno xeberdar bibo şima, ena gore hereket bikir. Eno şima ra wazeno, eno ku di ben sî Çîko bê, çorbi şeno binê, çîko nêbê, çorbi şeno binê. Zano, yanî qerar da xo, yanî dayîş. Yanî îznê Homê yo ayet da, însan zor kuno wahya zor. Musulman nusret, Homê nusret da. Kom di rayê Homê da hereket qerarê xo bizir, Homê muawînî da, îmkan da. O daro ayet da, yanî, وكان حقا علينا أن ننصر المؤمنين. Homê heq dano ser xo nusretê muminan, yardim, muawinetê muminan, Homê heq dano. Di enê wezîyetan de muhafaza îmkan Homê dano, ma hereket keno. Eno mîyanê şima tavsîye îstirahet, şima nîşeno keyê xo de vindero. Keyê xo de nîşeno vindero. Ez amo îşaret, qerebenan amo nawnenîş. Ama ez nêno, elaqê şima zî enê hewayê komê da îstîfade. Ama ez wazeno şima emelê xo tesbît bikerê. Emel, emel qebul destek. Ewro eşnawitiş tenê nêbeno. Dewamê li ser bestîyanîyan însanan beno felaket û hedîs هلك المسوفون. Ey ku texir mendî, maruzê hîlaket beno. Ay ra firset, eno firset qaçirmiş. Vateyo ku teblîxê însan amo kerdiş, gere weşê însanan şîyo. Gere zaf bigêr, gere Her çi qorixê esto, qorixê Homê mehal o, çî mehal o. O însan beno her hukûmet, qanûn esto, hukûmet esto, hukûmet hereket, Homê heram, nawit, heram, ve en îstek Homê Teala tetbîqê yi wazeno. Enê ra şima gerek goş xo bidi ma, eno xizmetêko şima ra amo kerdiş, ji eb û ecdadê ma de amo kerdiş. Ma dewamê îslam şermîyayîş. Ma nîwazo gencêko maneno misteheqê ezaba bixawno. Homê Teala emrê Nebbi ibadî enne gafurur rahîm ve enne azabî huvel azabul elîm. Xeber bidi qulê min, mexfîreta min, merhemeta min, qabilê tewbekeran, ezabê min zî elem. Tewbe nêko dewam bikiro û ezab û şiddeta min mexsûs. Eno wezn û şekla gerek bizan û tebyînê eno weznî emrê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem kerd û kom wekîltîyê da hereket bikir, tebliğ kerd. Eno van, eno wezîyet îstegê Homê eno yanî. Xeberdar. Eno xeberdar beno şima, mucibî emel, emel lazim o. Şima bi emelê xo îştirak bikin. Her çi amo vatiş qarşî şima. Ya Allah. Eno vatê Homê yo zî, eno ayet teblîxê şima.